Bonjour à tous, bienvenue sur 37 Info. Voici comment activer Ne Pas Déranger sur le Xiaomi Robot Vacuum H50 Pro. La première chose à faire, c'est d'aller ouvrir la page principale de votre Xiaomi Robot Vacuum. Cliquez sur les trois points ici et vous verrez la période DND, Ne Pas Déranger. Maintenant, pour la période DND, ce que vous devez faire, c'est activer l'interrupteur pour l'activer. Comme vous pouvez le voir ici, nous avons l'heure de début et l'heure de fin. Nous pouvons donc changer l'heure de fin, par exemple, à 6 heures du matin et l'heure de début à 23 heures. Notre mode Ne Pas Déranger est donc activé pour 7 heures et voilà comment vous pouvez facilement le faire. J'espère donc que cette vidéo vous a été utile. Si c'est le cas, laissez un like, abonnez-vous et laissez un commentaire et on se retrouve dans la prochaine vidéo. Au revoir.